Rivât Jesù cun chei altris tun cjamp che i disevin Getsemani, ur dîs ai dissepui: Fermaitsi culì, intant che jo o voi li a preâ. Cjapât sù cun se Pieri cui doi fîs di Zebedeo, al tacà a sintî aviliment e disperazion. Alore ur dîs: Le mê anime e je avilide a muart, restait culì e veglait cun me. E slontanât un tic, al colà cu le muse par tiere e al preave disint: Pari gno, se al è pussibil, chest cjaliç che no si slontani di me. Però no come che o vuei jo, ma come che tu vuelis tu. Po al torne dai dissepui e ju cjate indurmidîts e i dîs a Pieri: Cussì no sês stâts bogns di veglâ cun me nancje une ore? Veglait e preait, par no che o colais te tentazion. Sì, il spirit al è pront, ma le cjar e je flape. Si slontanà ancjemò une seconde volte e al preà disint: Pari gno, se nol pol slontanâsi cence che lu bevi, che sedi fate le tô volontât. Tornât di gnûf, ju cjatà che a durmivin. Difati i lôr voi a colavin di sium. Ju lassà, si slontanà di gnûf e al preà pe tierce volte, disint simpri lis stessis peraulis. Po al torne dai siei dissepui e ur dîs: Durmît cumò e polsait. Ve, e je rivade l'ore che il Fi dal om al sarà consegnât tes mans dai triscj. Jevait sù, anìn, ve, chei che mi tradissin al è dongje. Al jere ancjemò daûr a fevelâ cuant che al rivà Jude, un dai 12. Insiemi cun lui e jere une grande fole, cjamade di spadis e bastons e mandade dai sorestants dai predis e dai anzians dal popul. Il traditôr ur veve dât chest segnâl: Chel che o bussarai al è lui, brincailu. E subit si svicinà a Jesù e i disè: Salve, Rabì! E lu bussà. E Jesù a lui: Amì, parcè po sêstu culì? Alore chei altris si svicinarin a Jesù e i meterin lis mans intor e lu cjaparin. E ve, un di chei che a jerin cun Jesù, metude man a le spade, le gjavà fûr dal fodri e i molà un colp a un servidôr dal sorestant dai predis, cjonçant l'orele. Alore Jesù i dîs: Torne met le tô spade là che e jere, parcè che ducj chei che a metin man a le spade a perissin di spade. O crodistu che jo no puedi preâ il Pari gno che al mandi dal moment a difindimi plui di 12 legjons di agnui? Ma cemût si colmaressino lis Scrituris che a disin che al à di sucedi cussì? Po voltaitsi viers le fole, ur disè: O sês vignûts a cjapâmi cun spadis e bastons, come che si fâs cuntun brigant. Ogni dì o jeri tal templi a insegnâ e no mi vês cjapât. Dut chest al è sucedût par che si colmassin lis Scrituris dai profetis. Alore ducj i dissepui lu bandonarin e a scjamparin. Chei che a vevin cjapât Jesù lu menarin dal sorestant dai predis Caife, là che si jerin dâts dongje i scrituriscj e i anzians. Pieri lu veve compagnât di lontan fin tal palaç dal sorestant dai predis, e jentrât dentri, al jere sentât framieç dai fameis, seneôs di viodi cemût che le robe e lave a finî. I sorestants dai predis e dut il Sinedri a cirivin cualchi testimoniance false cuintri di Jesù par condanâlu a muart, ma no cjatarin nissune, seben che si fossin presentâts une vore di testimonis fals. Finalmentri si presentarin doi che diserin: Chel chi al à dit: O pues disfâ il templi di Diu e tornâlu a fâ sù in trê dîs. E il sorestant dai predis, jevant in pins, i domandà: No rispuindistu propit nuie cun ce che a disin cuintri di te? Ma Jesù al taseve. Alore il sorestant dai predis al replicà: Ti sconzuri pal Diu vîf, disinus se tu sês il Crist, il Fi di Diu. E Jesù a lui: Tu lu âs propit dit. Anzit, ti dîs, di cumò indenant o viodarês il Fi dal om a sentâsi a le diestre de potence e a vignî sui nûi dal cîl. Alore il sorestant dai predis si sbregà lis viestis e al berlà: Al à blestemât, ce bisugne vino ancjemò di testimonis? Ve, o vês sintude propit in chest moment le blesteme. Ce us parial? Lôr a rispuinderin: Al merte le muart. Po i spudarin in muse e lu scufiotarin. Altris i molerin pugns, disint: Profetize, Crist, cui isal che ti à pestât? Pieri al jere sentât di fûr tal curtîl, cuant che i lè dongje une sierve che i disè: Ancje tu tu jeris cun Jesù, il Galileo. Ma lui al dineà denant di ducj disint: No sai di ce che fevelis. Lât viers l'andit, lu viodè une altre sierve, che ur disè a di chei che a jerin li: Chel chi al jere cun Jesù, il Nazaren. E di gnûf al dineà cun tant di zurament: No cognòs chel om li. Pôc dopo si svicinarin chei che a jerin li e i diserin a Pieri: A je vere, ancje tu tu sês un dai lôr. Di fat, ancje le fevelade ti tradìs. Alore al tacà a bramâ, zurant: No cognòs chel om li. Juste in chel al cjantà il gjal. Alore Pieri si visà des peraulis che i veve ditis Jesù: Prime che al cjanti il gjal, tu mi rinearâs trê voltis. Al jessì fûr e al vaì plen di marum.